Ase eng'encho ore igaa Your Excellency, ngwa gwatokonyire gwa gwaikeraniri emunicipality ngwacha okayetangasa January tarehe tatu, you remember. Lakini abanto baminto egento gioka bakorera neri ng'a kwairire engaki gwa appoint a board, Your Excellency. Once the board has been appointed, twanyorire chinchera tokonyora besa korwa isiko naintwe twagachere emunicipality ya Ogembo. Aye nono naye togoserigwa korwa bosongo tokoegwa ecounty omoiso naende Ogembo gokori. Kiosk kegocha gosoa ng'anye tokorosia Ogembo. Igo rioka nyerosi. Egento kende ntatageti gotangasa gioka, ntaete aye bweka otangase your excellency. You have said ngotoore chibesa twagachere Ogembo. We have been crying Ogembo nyagitari nkwagenda oye bweka ogatara botuko enge egioski ogoteba ekeene. But nimaete ng'a gwaidiri ngotoore chibesa maybe in 2 years gose korwa omwaka oyomo korwa bono okonyora twagachire nyagitari. Gaki kogocha otangase chibesa kwamoire gotoa kere inche nomokogo tingotangasa. Abanto barabase goteba ng'a Paradiso nere obwate chibesa, timbwati besa Your Excellency naye obwate, gaki koranche tangasa na omojumbe nateba korwa ase omo omo president nere atoretere kende so that twagache nyagitari Ogembo abanto barwarigwe. Narora chianti chiabo nonya chire igaa nkai otari chirwarigwe Your Excellency? Ogembo. Mbakorwarigwe bosongo koranche tokonye. Tiga nkorere goteba ria kiagera nare gokwana amang'ana amange. Okerio nkoba arenge igaa lakini rende narwa arenge Nairobi. Lakini na Jeremia nere omo MCA tore nere igaa, nere achere korwa Nairobi egari yamosarekera nchera but nimbwate 5000 rwande gochia efamiri. Egento gioka ngwatoa abange ase chigori chiaito. Chibesa na kwang'a chintang'ani mbegete egesima iga Nyaborumbasi because we have four institutions. Catholic Church iga ekobeka omofata ache amenye iga, Epolytechnic noyo ere iga eyekwang'a almost 1.4 million nkaa abana bagosomera, amo na Nyaborumbasi Primary nonye roche iga etangi eri kwang'a noyo narete Nyaborumbasi iga mbabwate egento gioka nkorema na egesima. Alafu ne secondary noyo ere magega iga abwo. We are in need of water lakini chibesa chiria gwatoa nke. Gaki inche egento ngosaba genda okore procurement bwango buna abana bare erusa iga tokore koagacha egesima bagocha January banyore amache nakorete kere ki? Naro. Father yako nimaete ng'a gogokora korwa tabaka ogocha igaa Nyaburumbasi erinde iga bono tagokora amache bwango gogocha onyore amache naro ogwesibia kwaraba. Nabo igo rioka naki twagoteba amang'ana namange kwabangire gocha gotokorera gwatoeire chibesa lakini I don't have to say it here nimaete ng'a nonye epara ya mayega iga egotamba gochia mumbu procurement yoka etigarete. Igo tiga totebe ng'a ngokobwata story ntobwati ene issue naye ntokoete ribaga otokorere egasi. Lakini rende abagetutu tindakana abagetutu nababe nabaya. Na barabwo abanto ba bosongo buna ombati akwana mbarakorerwe egasi etwarenge kororera Viusasa. Gaki naye ekero airana bucha orakora, na barabwo babo ombati banya korigereria na Viusasa babo maraki, tiga barigererie Viusasa naintwe toranyore ake. Nimaete ng'a nonya tonya nao okobwatisia togenderere boigo. Tonya nao bonchari bono tiga barigererie nemenwa. Tiga torakorerwe naintwe amagenderero. Mbuya mono, tiga Nyasae abasesenie, mokera mokoirana abageni mwacha gochitendere, Nyasae tiga abasesenie. Omo omo omochumba one, inchuo karibu sana.